Of course omonche omorigereria bw'egetasini ya Kisii Hot TV. In fact, omotienyi oyomo oerire ekero twarenge iga iga, igoro y'epaara eye iga ekorwa Gesonso Orencho Nyabigena. If you remember very well, omotienyi oyio oerire oyomo nagotebetie ng'a the president nwarenge iga iga omwaka oria oetete aka launch epaara eye iga, Rigena riria noo rirari rimwamu, rigoteeba this is epara eye igoro ne President William Ruto. After that, chitractor chikagenda. But we thank God and we thank the member of parliament in this side ase eng'encho yokoreta ebiragita biche gokora egasi ya epara eye iga, erio enyare koba gekogenderera. So if you see, ebiragita noo bire very new, brand new, eh. Egento eke nkianya gokuna, in fact iga naki ochi gochakera egasi bono yokorema epaara because they are very new. So we hope ng'a epaara eye iga ase yachakirete iga nkogenderera ere because the last time epaara eye yarosetwe mpaka goika iga it was 2019 up to somewhere 2020 but now we thank process ngochakere korwa iga Eke mbakanya bigena, abanto bare iga banyare koba bagokonyeka. So the member of parliament omosike Silvanus Osoro, mbuya mono, thank you very much ase oko react na go take responsibility to make sure ng'a epara eye nkogenderera ere. Roche igaa ebinto ebi, omogaka inche ngocha orande buna ki aa epara is ebinto biramenye, ekero omogaka orande naki bono baigwete nkore gotuma epara eye, bono ebinto biatonyire aa. Eh, ebinto biatonyire aa naki omogaka naki oroche naki okorokwa? Inche Eh. nkorokwa Abuya. Abuya. Eh, naki oroche epaara eye bono ngochaka ere korosigwa, naki ogotebia omobunge? Epaara tigatoroseri, naende tokomoirania mbuya mono tigatoroseri epaara eye, ekiagera konya yaumisire abanto baito abange, eh. Bono nkomwama ere gochia igaa? Eeh, nkomwama ere gochia abwo, eh. Ebirekita na ebiyi, nabo twatagete aro atoroserie epaara, intwe kende nkeiyo totagete korwa ase are, na epaara totagete atoroserie, eh. Thank you very much. Nobwate kende gokomenta omosae? Inche ngokwanera ng'a omosike osore iga iga. Ase amareta nkorokwa Vincent Nyabuto, igaa noo nkese ebiragita ebi bibekire, ningomotebia ngotemire ngokora are buya, naende buna ase okotoroseria epaara omanyete tokonyire abanto twensi. Egento kende nkomotebia, sana noche estima ntobwati. Estima ntobwenerete tonyore aa, estima eikerete moino eye ende ekaikera nyabiosi rogoro. Bono igaa gati aye tore egesunte, amache ntobwati igaa, tokorusia amache are, ebi nabio nkomotebia atokonye, kagokora ebio bono naende tomanye kogamba ebinde. Thank you. Eeh mbuya akorire. Mbuya mono. So, iga iga nkorwa Bogirango, chinsemo chia Nyabiosi, nabaigwete abamenyi b'ensemo eye batebire mbabwati estima iga iga, mbabwati nonya na amache taiyo. So omosike Silvanus Osoro, omochief whip, kogokora komwamia epaara eye iga, bono narengereria na ebinto ebi binde rende. So goikera bono iga timbwati ande ndamente, inche nkorokwa Nyabuto Dennis, gose nabo gwantunda Ngeri Kuntu, ngotoka korwa iga chinsemo chia Nyabiosi, eyio egotoka ase eward ya Boikang'a, ime y'ebunge ya South Mugirango, ecounty ya Kisii, tiga twaumerane naende, asante, bye bye.